Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadia na tumopa langit dohot tanoon. Amin. Isedo na jadi nakok tu dolok ni Jehovah, jala isedo na jadi jongjong di hajongjongan ni habadiaun nai, halak partangan na lidang dohot na ias roha. Haleluya. Haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo naso hatudusan, amanami na di Banua Gijang. Maulia tema rohanami tuho ala di leoko anakmu nasa sadai tuhami, jala di paluaho hamisian gom-goman isibolis. Hupangido hami tuho, sairamo tihami di bagasan hatam, asa margogo hami, jupa masa hasusaan dohot hagogotan. Saise sama dosa nami dohot pangalasion nami di hatam nabadiai. Sai parbadiai marohan nami marhite-hite todim. Jala pamasuk hami tuhanguluan sogot. Asa pujion nami hodisi rodisa leleng ni lelengna marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Maredehita. Tatangi honma patik ni debata di minggu sadarion, ima natar surat di Hesekiel 10 ayat 20 sada. Alai tung surah ditudalhon rohani parjati saluhut dosana, aka naniulana nasailaon jala diradoti salut aka patiki, jala diulahon uhum dohot hati goran, tongon do ikon mangulu ibana dang jadi mate. Ido sahatna atong rak mangidogugu mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulaho nahombar to patikmi. Amin. Markorma ina Jumat.
Maredeta. Tatopo timadu satta martangiang mahita. Ale amanami jala di batanami na di Banua Gijang. Pargogo naso hatudusan. Pardinggan basa doho jala ro di saleling-leling na doa sini roham. Sai marpamuati maroham di hajahaton nami. Jala sai unang beingot akka dosa nami. Ai jok-jok do hami mardosa marado poko. Jala jok-jok do sungguli hami rimasmu marhite sian pangalasion nami di hatam. Ale Tuhan Jehovah, sai unang paingot-ingot pangalasion nami. Unang alang asini roham sai urupi mahami, ho ale Tuhan debata hatuan nami. Palua hami, jala sesa dosa nami. Allah ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringo tua sesa ni dosa. Musa pe aka dolok jala humutal aka robean. Alai anggo parasi ni rohaku jala parasi rohaku naso tupa musat siako. Jala pada ni hadamioku naso tupa humordit. Ninna Jahoba si asiho hasangapon ma di debata na digijang. Amen.
Maredeta. Hatani debata turpuk epistel di minggu sadarion tarsurat di Markus bid 2 mamuka maisian ayat 34 saat roh di ayat 30 tajaha mamarsika sorin laos di joma natoropi rap dohot sisianna di dokma tunasida nasa nagiot mangyuton au di suadahom ma dirina dituhuk masilang natu ibanai diuton maau. Ayaha matong gunana di jolma nang liat portibion diomo anggo mago do hosana. Asa molo adong namaila ala ni au manang ala ni hatakipe marodopon bangso pangalakup jala pardosaon laos maila do anak ni jolma isogot maka tidak koni dinaroi bana di bagasan hasangapo ni amana rap dohot suru-suruan akan nabadiai ido saatna martua doakan natumangihon hatani dibata jala napiopsa amin. Maredeta. Thank you.
taha tidak koma hapor tai songo nahina tidak ko ni dongata sa hapor seaun di sadok portibion rap mahita mandok. Au porsea de debata jahuba ido ama pargogo naso hatudusan na tumo palangi do tano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debat nasasadai imana tiduboni si Maria na gabi-gabian sianton di parbadia andorang soha bubuan. Ido tuhata na tumau da bernit di manghumani silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinar silang na tua tubano toru dum tanom na mulak mangulu di hari patuluhon na manaik tu surgo lahundul tu siamuni di bata jahoba amanai pargogo naso hatu dosani isima ibana pai mulak sogo tutano on manghumi hala na mangulu do namate. Au porsea di tondi parbadia jala dong sada huria na badia huria topane ala Kristen akan na badia do dia sesani dosa do dia tai na mandok mulak mangulu sogo dagini halak naong mate do dia hangoluan na sora suda. Amin. Kur ama eksaudi.
pada Konvensi HKBP 1996 pasal 5 tentang lingkungan hidup. Ketua Rapat Pendeta HKBP, Pendeta Maulinus Siregar MTH, yang hadir memberikan penjelasan tentang betapa pentingnya terus membangun persaudaraan Parhaha Maranggion dalam meningkatkan kualitas spiritual hidup dan peningkatan pelayanan di semua sisi kehidupan keluarga, bergereja, serta berbangsa dan bertanah air. Jadi ke depan, pendeta dalam melayani tidak hanya berdasarkan masa kerja, tetapi juga pengalaman pelayanan dan kepemimpinan. Dengan sentralisasi keuangan HKBP yang sudah berjalan, diharapkan pendeta HKBP semakin utuh menyadari panggilan dan pemilihan Tuhan akan dirinya sebagai mitra kerjanya dalam mengemban pastoral profetik, sehingga semakin menyuarakan pesan kenabian, yaitu untuk tidak korupsi, jangan menjadi pelaku perjudian, serta jauhi narkoba, lindungi dan jaga sesama manusia, serta bagaimana semua turut serta menjaga kelestarian alam. Rapat Pendeta Distrik juga menghadirkan Komisi Teologi, yaitu Pendeta Baner Siburian MTH, yang memperkaya para pendeta HKBP Distrik 10 Medan Aceh dengan isu-isi teologi, terutama soal hukuman mati, teknis keseragaman pelayanan, dan ekologi. Soal hukuman mati, gereja HKBP tidak pernah menyetujui, karena tugas gereja sesuai dengan dokumen teologi HKBP, salah satunya adalah RPP yang menyatakan bahwa manusia harus bertobat selama hidupnya dan bukan mengakhiri hidup yang disebut hukuman mati. Demikian juga artificial intelligence tidaklah boleh menggantikan manusia dalam penyampaian firman, melayankan baptisan dan perjamuan kudus. Demikian dalam doa persembahan yang dibacakan setiap ibadah minggu juga mengingatkan kita bahwa kita harus dengan sungguh-sungguh penuh rasa syukur dalam memberi persembahan. Demikianlah pesan Rapat Pendeta HKBP Distrik 10 Medan Aceh yang disampaikan kepada seluruh jemaat dan Parhalado HKBP Distrik 10 Medan Aceh. Tuhanlah yang menguatkan dan memampukan seluruh jemaat dan para hambanya untuk berubah ke arah yang lebih baik, meneladani Kristus Sang Raja Gereja. Horas, Medan, 25 Agustus 2025. Teriring salam dan doa, Huria Kristen Batak Protestan, Distrik 10 Medan Aceh, Praises Pendeta Suandi Sinambela, STH MPC, distempel, ditandatangani, tembusan 1 pimpinan HKBP, 2 Ketua Rapat Pendeta HKBP, 3 file. Napasa puluh toluhon, selamat ulang tahun. Sude Parhalado doho ruas ni huriatta HKBP Cinta Damai, Resort Cinta Damai, pasahaton selamat ulang tahun hatu tubuh, dohot perbagasan tuhamu, Parhalado doho ruas ni huria, mulai siat tanggal 1 September 2025, sahat 7 September 2025 sadarion, saya diramoti tuhatta mahamu, dilehon gajang niumur, jala tuhatta ma nama masu masuhamu, masite pasu-pasu partodion nang pardagingon di akka ulaon munabe, nama ulang tahun saminggon godanga tolu puluh sadahalak na parjolo halak amang Dokter Pangihutan Simatupang MKes, tanggal lahir 6 September 1956, umur 60 tahun, sian sektor opat, pasapulu tolu sadahon, Felicia Mikaela Situmeang, tanggal lahir 6 September 2010 sia, umur 6 tahun, sian sektor sada. Saya diramoti tuhatta mahamu dilehon gajang niumur, dohot di pasu-pasu mahamu diakka ulaun munabe. Hatani tuhatta madok di pasal men 63 ayat 8,
ai hodo nama jadi pangurupiot diau jala tarbaenau marolopolop di linggom ni akka habokku. Sa disima sa ditikting di mingguta sadarion moliate ma dihtuhatta moliate ma dihita saluhutna. Gor sekolah minggu. Maredeta.
damai ni debatana sumurung sian saluhut na roha ima mangaramu tidot marajai ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhani. Amin. Horas madihita saluhut na hurian itu hatani debata di hibagasan minggu tasadarion di minggu pasapulu duahon dung Trinitatis imana tersurat di buku panurirang Jeremia bidu 10 walu mamuka mai sian ayat sada sahatu ayat 10 sada hujahama dihita takasma tapai hutihut. Oddo hata naung rotu si Jeremia sian Jehoba songonon. Hehe maho jaletuat tu bagas ni sito pahudon. Disima patu begionokku tuho. Dungi tua maau tu bagas ni sito pahudoni. Jadi ida ma tongon ibana mabain sada ulaun di atas pamutoram. Hapedang majadi hudon na pinaulinay. Songon sakip paltano di bagasat tangan ni sito pahudoni. Gabi mangulahi ibana paulihon sada inganan na asing. Guru lomo ni roha ni sito pahudoni mabbahesa. Dungi roma hata ni Jehoba tuau songonon. Tung nasotarbahen ahu huroha songon sito pahudono mabbait tuhamu. Ale pinop perni Israel. Ninna Jehoba. Ida masongon tano hudon di bagasat tangan ni sito pahudon. Songonido hamu di bagasat tangaku ale pinopar ni Israel. Satokin au mertahi dopak sada bangso dohot dopak sada harajaon naing mangurati dohot naing mamacikon dohot naing mangago. Alai molo mula bangso naung hupalubai. Sian hajahaton na gabir marpangulahi rohaku taringot tu hamagoan nauku sakapi naing bahenokku tu ibana. Jala satokin nari ahu martahi taringot tu sada bangso dohot taringot tu sada harajaon. Naing paulihon dohot pahoton. Alai molo dibahin najat dijolo ni mataku. Gabedang ditangihos suaraku. Jadi sol-solaku marohaku taringot tunadenggani nauku baga-bagahon naing bainokku tu ibana. Ope wadok matuhala juda dohot tu isi ni Jerusalem. Songonon dohata ni Jehoba. Ida ma au jumadihon hinamago tuhamu jala sumakap tahido pakamu. Wamula mahamu ganup siad dalan na narway jala padenggak kamuma dalam muna dohot pambahenan muna. Di sino sahatna. Anak-anak sekolah minggu perhatian. Anak-anak sekolah minggu perhatian. Oke, siap dulu ya sebentar ya. Ala ngadua heli halahon atong marminggu nakijam walu. Ido sonari jam 10. Apalagi musim marhata-bata sonari dangyat tu siya lahonon. Ido. Apalagi taringot tuhudon dang itadalah hobbe hudon. Ido kan? Ada yang kenal hudon di sini? Tunjuk tangan yang kenal hudon. Kamu mah dang adong be. Ido. Ada? Ada yang kenal hudon? Ada yang tahu hudon itu apa hudon? Ane ya jari doa musab pudi. Ido. Ala memang dakse piga benwaing napuna hudon. Ya. Ai ngai gatti be dok rice cooker. Mejikom. Ino man waing ate. Iya, jalabui sahatu tuluari disi. Icokot tu pani tuluari. Nah, sampai kuring mak sampai marsalau medahani. Nah, rupani. Dihitalokan itu hatta Yesus Kristus, saudara-saudara yang dikasihi Tuhan Yesus Kristus.
Adong tolu pangalaho. Ada 3 perbuatan yang keji di mata Tuhan yang dilakukan oleh umat Israel. Tolu pangalaho na sida. Ubay songoni de bata na yung madabu uhum tutong atong ani bangsona. Na parjolo. Takas na sida gabi manudalhon de bata. Gabi manobba gana-ganaan. Pola do sahat di apeho tangan na tujulon ni langgatan gana-ganaan ni. Songon na mamilehon na sida, dia nakon na tu gana-ganaan. Ima dosa na parjolo na nyula ni bangsa Israel secara khusus. Bangsa Juda. Hati-hai. Napaduahon. Boydo jahot te di biddu 10 pitu ayat 2. Ima pangalaw na sida na parjolo. Di naman udalhon. Debata. Laos. Marsobba tu gana-ganan na sida. Napaduahon ima gabi madabu do bangsoy tu na materialistis. Segala sesuatu diukur dengan harta. Diukur dohot sinamo na di portibion. Segala sesuatunya dalam perjalanan hidup mereka diukur dengan materi, uang. Iruben na ditikisik ko minggu diajari apa yang dicari orang, apa yang dicari orang, apa yang dicari orang siang malam pagi petang. Uang, uang, bukan itu, bukan Tuhan Yesus. Ini yang terjadi. Dan debatame di dului nasida. Gabe marocahan tu artana di tanoon. Tu materi. Ida ben nagabi madabu nasida tu pangalaho na materialistis. Di biddu 10 pitu ayat tulu di do disi. Dungi makilala nasida ala sehat. Ala belga-belga botohon na. Gabe napatoluhon. Mga sahog gugu na sida. Mereka mengandalkan kekuatan mereka. Mengandalkan kekuatan yang mereka miliki. Pikiran na di pangasahod di tonga-tonga di goluna. Ido bain na di picang debata na sida. Aka na mga sahon gugu. Takas do di biddu 10 pitu ayat 5. Pasal 17 ayat 5. Jelas dikatakan di sana. Orang yang mengandalkan kekuatan nakingani di kekuatan ni ototna motohonna hona uhumma nasida. Jala siala pangalaho ni natolu naking tolu pangalaho nama bay suguro hani debata. Pola do dipatudos mereka diibaratkan dosa mereka itu sangat berat. Tung macai borak do dosa nasida ini. Ido banna dipatudos nasida. Ima dosa nai pola dipatudo songon surat nani surat dohot ima pakai busi. Dosa mereka diibaratkan seperti tulisan yang ditulis pakai besi sampai disebutkan di sana pakai mata intan yang artinya payah dihapus, maol disesa. Sotung do tutu madabu kita tu bagasa dosa naso tarsesa. Di bahini dihitang longan nitu hatta Yesus Kristus. Roma debata di Juma si Yeremia. Tuhan memanggil Nabi Yeremia. Disuruh maibana Yeremia. Lama johotusang. Kupaturu matuhoin narupani tu dia disuruh ibana. Hehe maho cala tuat tu bagas ni si topahudon. Si topahudon. Adong do huingot hata ni na tuwe-tuwe madok songono. Tangiang ni si topahudon. Say gudang mageleng mo dainang. Martabba-tabba mageleng mo. Asa godang mamutari hudomon. Ala hudotano dotong. Ay molo hudotano molo sojamot. Kalau tidak betul-betul dipegang naking diperhatikan dengan bagus memegangnya. Holat
nakingani topomi bana itorputar. Alay tabodo di sinaking molo di loppa si loppaon siya langod di si tabodo beda do. Tumabodo isan na di loppa di hudobosi. Jala molo mga loppa dekke pe idoben na boy sape pituari. Ihudutano do iarsi dekyon. Anggo dekyon di ari patuluhop pe mulai di allang. Ari parjolo yallang di si daunubi doho sutulla. Napaduahon mulai madiallang isi ikura. Ido. Di ari paupaton alana ikod di say di palaslas don nakingani. Ido banna di ari patuluhon uluni igdikei ngabuy be diro ropi. Ido. Ngabuy be diro ropi. Ido banna na dipatudos di son nakingan. Keke maholaho tu bagas ni sito pahudon pergilah. Ya, ke rumah tempat naking sibahen priuk tukang priuk. Bereng madisi hinna. Dungi tua maau tu bagas ni sito pahudoni jadi idama. Roma si Jeremia diberengi mana manaking. Panopahudonon ketika sedang membuat naking priuki manopahudon ibana ido. Ida matongon ibana mabay sada ulaon di atas pamutoran diputor rupani asampain buy bulat rupani di bahini do di hitolongan ni Tuhan ta Yesus Kristus disuruh debata si Jeremion asatakas di ida di ibarat masongoni pabahenan ni debata maradopon bangsona bangso Israel dungiro mahatani Jehovah ya takas do di si tungso tarbahenahu ma hurohain na songos sito pahudono ay buah haroa hape dang majadi hudon na nakingani na binereng ni si Jeremia dang majadi hudoni ay di si songos sakipal sanggolom nakingani tano di bagasa tangan ni sito pahudoni gabi mangulahi bana paulihon sada inganan na asing gagal idolapatan na di baheni dilului mana nakingani inganan na asing mabahem muse guru lomo ni roha ni situ pahudoni mabahesa di songoni manangulu ni bangsoy songoni do nangulu tayo masuk na so tung diri pu Israel na suboy dipilih di inganan nasing. Bukan tidak bisa Allah memilih bangsa yang lain menjadi umat pilihannya. Ido nanido nadison. Allah memang bolo gagal nakingani. Ido kan gabe sakip peltano do ibana. Lapatan na lomoni sito pahudoni do naking ning bahon na. Neng dipisat kan. Neng ditapor-tapori lomona do. Sungunido nang debata dito ngato nganinguluton. Demikianlah Allah membentuk hidup kita. Hidup bandong ede bagaikan bejana siap dibentuk bagaikan bejana siap dibentuk demikian hidupku di tanganmu. Ku dibaharui selalu. Jadi ku dibaharui selalu, ditapor-tapori, dipature-ture, asabui dengan jala lempang. Gabi bui dipakai doho dengan. Demikianlah hidup kita. Songoni dongolu tahun. Dipature-ture debata kita. Asa molope madabu tu bagasa dosa. Seperti umat Israel yang melakukan dosa. Takas do didok disi ya ngadi sakapi uhumon na nasidang alaya sido rohana songonido nang tuhita nung ngadi lehon de bata asini rohana dihita dang lomo rohana hita matolpang dang lomo rohana hita matolpeng dang lomo rohana hita matolping alay ikot-ikos do hita ditapor-tapori nakingani asa molorope aka pangujunan di tonga-tonga ninguluon dang los gabi matapor hitahon
dang las gabe tolpang hitaon alai ikon lam ulido ido na pinatupan ni debata molope di uhum bangsoyi laho paturehon ngulu nasida do asa gabe hudon nalayak pakai nasida asa gabe hudon namarisi nasida atik perumar inna rupani alai gabe marisi do ahado isina kita ini adalah seperti priuk yang diisi ido imahatani debata asamolo masa peak kahamaolon kita menghadapi pergumulan dalam hidup kita menghadapi nang diaka pencobaan roaka hamaoloni ronang akasitaonon ronang namangarsahi roha dito pado hita gabe matoras jala dang murahita matapor dang murahita puntak alai togu do hita di na pinatugu na pinauli-uli nito hatta ngulut taon nung ngaroy ba na tu portibion mabuan haluota nung ngaroy ba na tu portibion mabuan los paturehon nguluta ido ban na didok arga situtudo pakkokopon nito hatay di bahini padenggak kamuma dalam munahinna padenggak kamuma dalam muna perbaikilah memperbaiki tingkah laku dan perbuatan jangan lagi hidup di dalam penyembahan terhadap berhala dang maduahon debata dang hidup di naking berorientasi itu materialistis na saya mangodolhon akka narumikot akka arta di portibion alay arta benwegi jangido narumikot di tonga-tonga ningulu dungi naso tau makita mangasahon gogo alay mangasahon waso dohot asini rohani debata naking dido sikola minggo doedena marsikola awa manginna ya ala memang najulu ditiki ideben naong ide ala adong do pangatusyon niya la batak toy mak akabawa marsikola burua dapola marsikola ido elo muli don nonani sedapok mo ma amat tamha duada najago kareju na innato ido say jadi ido ben nasada siat tugas ni situa na diagedai pitu rupani sada siani adonggo disi marsuru na parjulu agedda na parjulang wang gedda no daksong ni bediban agedda na parjului didokdo disi marsuru anak boru asau dop ro marsikola ay adonggo masa do disi na marsikola malak ni kalas sada satu kalas tulu dungi masa maroma na manikir-nikir mangitipiti amang tabunayon la marsikola ape yau membuat pangguin na membuat sakul lautu polak lautu ladang membawa cangkul ida benna rupane disiholi rohana benna dokon unang jolo suru awinna holam marsikola do ya dulangi dulu nyanyi sekolah minggu tadi ya marsikola awamang 1 2 jangan ngantuk 1 2 ya jadi ngolu tau pe di patudos dohita songon namar sikola dohitaon. Kita belajar dalam hidup kita, belajar terus untuk melakukan kebaikan dalam hidup kita. Marsiajar totong mangulahon nadenggan di tonga-tonga ninguluon. Asadang sarobang doho parange ni portibion. Alai gabe ibarudo asa tutuda o mauhum dang gabe diuhumi behita. Alai radima totong mangihuton tuhatahi ay ibana naung padenggaton nguluta. Songoni donang dihamu natoras na maboda dana si Didion. Tekas do ia pad Didioni itu adalah tanda.
tanda sebagai pengikut Yesus Kristus, maka dia dimateraikan melalui baptisan supaya dia menjadi pewaris kerajaan surga. Asa gabe parjabar ibana di harajaun ni debata. Asa marhite-hite padinyo ni melalui baptisan diajarkan sesuai dengan Roma 6 ayat 1 sampai dengan 6. Atau tidak tahukah kamu ketika kamu dibaptis, asa natar didii rap tertanam doh kita doh Tuhan matean doh hakehion ni Tuhata Yesus Kristus. Ketika kita dibaptis, kita ikut dalam kematian dan kebangkitan Tuhan Yesus Kristus. Asa Yesus sehali do mate, lapatanna dang 2 hari Yesus mate. Baptisan juga sekali untuk seumur hidup kita. Tidak ada baptisan ulang. Sehali do. Yang dibaptis di dalam nama Allah Bapa, Anak dan Roh Kudus, itu adalah sah. Kita telah dimateraikan menjadi pewaris kerajaan surga. Las ido nang dido apostel Paulus tuhuria Efesus, satu Tuhan, satu baptisan. Sadado Tuhan, sadado padidion, dang 2. Ay di halak bata pe dioray do akada merdua roha. Ya, songonido nang di bangsa Israelon, Tuhan mengingatkan mereka supaya jangan menduakan Tuhan. Songonido nang di ngulu namar hapor siaw ni, so tunggabe merdua hapor siaw. Ya, di halak bata pe dioray do rupa nino ni, asa takas do nang dipudai bohado asa sada. Ya, ido ben na didok ikon sadado hita songod dayon, aek. Unang 2 songod dayon, 2 kinna. Lapatanna songonido nang parsihohotot mamuji de bata takas manang hamuna toras. Mengajar hon itu anak komuna supaya dia menjadi anak yang takut akan Tuhan, yang ditunjukkan diajari hamu marhiti teladan nadenggan tiruan nadenggan maradopon yanakon. Naong di palumehon de bata di tonga-tonga ni. Di bahini suku-sukun na perjolo di do di pangido hamu di diod dana hotu bagasan hay na porsyam muna alus na di pangido rohaname. Na oldo hamu marsuru nasida, ya. Na oldo hamu mengajar nasida sa diboto nasida hatani de bata na pasti sudedo na toras. Radi mangului mengajari yanakon na asagabe si pangului di hatani de bata. Dungi na oldo hamu marsuru nasida tu perguruan ni huria Protestan asagabe ruas na mangulu nasida di Tuhan Yesus alus na olo do hami. Di panguluyot tayo ido bainna tajalo manno tabuam ma marhiti di padidion na badia ta ajari madijabu dungi haduan surot tamaybana marguru makatidakon hapor siaon ay dung makatidakon hapor siaon ibana ima namang gararutang ibana apa utangnya ketika dia dibaptis dang buido pe ibana madok hata hapor siaon na ido ben na hamuna toras don nom madok hata hapor siaon ni. Di bahini dihitalongan itu hatta Yesus Kristus, kita yang telah dipelihara oleh Tuhan dan diselamatkan di dalam pengorbanan Tuhan Yesus Kristus. Jauhlah dari kita yang menduakan Allah dalam hidup kita. Alai sada do debatasi sobbota ima debata di bagasan Yesus Kristus dohotot di perbadia. Dau masian hamok kusok kita on. Asa totong marojahat tuhatan ide batado kita ditonga-tonga ninguluta daw makapangalahon na materialistis dungi daw masyak kita kana mga sahugugo mengandalkan kekuatan pikirannya dalam hidupnya tapi tetap setia mengandalkan Tuhan dalam hidup kita. Dipatudos do hita songon hudon diisi hita do hatan ide bata iben nedokon di edeta nomor 826 tabuka jo amanginang 826 826 edeta. Gohiau Tuhan
Tedehon. Gohiau Tuhan marhite hatami. Gohiau Tuhan marhite hatami. Songon hudona rumar doa Tuhan di sumurmi. Gohiau Tuhan mari dehatami. Amin martang yang bahita. Maulia tema dihuali Tuhan debata dikohi hodo kami marhiti hatam dinau kutangi hok kami. Hodo Tuhan nama nopa pature-turehon manapor uring ulu nami. Asa songon hudud dohami di tanganmu ali Tuhan debata. Asa Tuhan dina hurang ture kaparange pabahinan nami dipaingot todo hami. Asa totong hami marhapo satuho. Dau masyan na manudal hoko. Dau masyan naka pangarangi na marujahan tuaka na di portibyon alay marujahat tuhatam dohami. Dau masya kami akan mga sahog gugu pikiran do hamalon nami. Alay mga sahog ko do hami ali Tuhan debata. Di bahini ali Tuhan sayunang madibagasan uhum muhami alay dibagasan asini roham haluaw ni dohami ditugu-tuguho. Pasu-pasu mahami salutna di perdalanan ni ngulu nami. Dia kananyulan ni tangan nami na pinikiran ni rohan nami. Ali Tuhan debata. Pasu-pasu nang akenakon nami meti burmagudang siga jangu bersibelas ni roha. Suaksongon ali Tuhan nang dinaing macalu padidion na badia. Asa Tuhan pasu-pasu jala ajari natoras namar mudu-muduhon dan aki. Asada dana siga cangur sebelas ni roa makenakon ni ruas ni huriam namar habiaram midaho marbisuk dia kaparsikolan na tulus akan sinita sita ni rohana. Suang songonima ali Tuhan de mata patuduhan namu perkarejuan ulaun dia kana mangalului perkarejuan patongot Tuhan dalan ningulu dinasida. Patuduhon Tuhan sirokap ni todi di anak dok buru ni huriam dia kena mangalului sirokap ni todina. Lehon hagabio dia kena makirim pasu-pasu peranak konom. Suak songoni mali Tuhan. Hodo Tuhan na mga lehon hahipason. Dia kena marsahit. Terlumubi na dirawat di rumah sakit. Na pemulihan nang na dipature-ture di tonga-tonga ni bagasna. Suak songoni ali Tuhan mauliate di pasar rohanami. Di hamalumon na nilehom mo do pemulihan. Di buru ni huriam si Grace Olivia menurung amanami amang menaik lumban gaul do ina nami inang gusliana buru si torus Tuhan debata hona mangaleon hai pason dot gugu hamalumon dinasida suang songoni mali Tuhan debata nang disakap ni huriam marhiti-hiti ay akena kom musikola minggu ali Tuhan debata di konser mini dohot bajar na pinatupa nasida sikat nasida dalalaho mga luluyak kanarikot taringot tu penunjang ni kebatian sikola minggu asalam ture lam uli pakubasion di sikola minggu di huriam pasu-pasu masaluk nak kanak komon aka si puji goarmu mos saluhutna pasu-pasu manangakaruas ni huriam dinalaw manupahi dohot mangurupiak kanatar bahen nasida Tuhan debata pos dorohanami nang disaluhutna dia ka program ni huriam hodo na patuluson asa merdalan hobbar tulomo ni roham ali Tuhan debata mauliate madi pasar rohanami diho nang di pangaramotom mu disadok huriam parsahalayak kaprada domako basi huriam pasu-pasu ruas ni huriam mamuji pasangapoko leonom muharinggason leonom munanga kapasu-pasu dia kuletangan na pinikiran ni rohana di tonga-tonga ni bagas nang dia kaulahon na marragami pasu-pasu Tuhan nang pamareta nami selehon hade makod dauna sa pargutu-gutuon cupang matuhan hadameon jala
Hodo Tuhan, nama perbisuhi pamareta nami, asa dipikiri bangsoon, dibuan tu kemakmuran, keadilan, pemerataan, pembangunan, dausian hamok kuson, kerakusan, nama baik tu nama ngahut tu diri, dau may Tuhan satu ngatongani bangso namion. Tuhan, asi maroham, disaluhuna, akan nama tua tugu-tugu dihatuan na iring-iring totong lakana sida. Mau lihat ma di pasar rohanami di Tuhan, di umur na nitabaamu dia karuas ni huriam na berulang tahun di bagasan sa mingguon mamuka siya tanggal 1 tanggal 7 September di minggu sadarion godang ngitulu pulu sada halak imali Tuhan debata siyan aman mamuka siya nama nami amang dokter pangutan si Matupang sahat tu boru ni huriam Felicia Mikaela Situmeyang tarlumubi matokan na di bagasan minggu sadarion na berulang tahun tongon di bagasan sadarion imali Tuhan dinanami ng plenni boru nababan inang weli boru aritonang suwag songoni manami amang ridoy na ulis Situmeyang suwag songoni Septian Dennis Situmorang doho Jonathan Hutauru tabayak kalas ni roha gacang diumur di saluhu na ruas ni huriam jala ajari nasida mamilang ya karyari ninguli Tuhan debata urasi mahami saddusa panglusyon nami mardong atok ko mahami mangula siulon nami di bagasan mingguon mauliate madiho amin. Tapuji Tuhan marhite detta nomor 657 ayat sada laus tapasah ma peliata. Yesus apa Tuhan
Huriani tu hatta Huriani tu hatta songos suara ni titik tadi bagasan minggu sadarion di napinangidoni ruas ni huriata pada dio khusus di bagasan minggu sadarion sabar maju tamanginang masuk meta tu acara pada dion nabadia marede hita sia bukedeta nomor 146 ayat sada dohot 2 146 ayat sada dohot 2 martang yang makita alia manami na di banua kicang narodohami tujolom mabuat dak danakon saya sima roham jalo maibana gabi anakommu pasu-pasu jala pergogo ibana mangyaki hanguluan sogot marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus amin. Atong hamudongan nama buat dak danak sididion tangi hok kamu mahatani Tuhan Yesus laho mahamu tuliat portibion nin nama dok akka siseanna podai hamu masalu bangso diri hamu manasida tu bagasan goar ni debata ama anak dohot todi parbadia ajari hamu manasida mengaradoti saluhun nahu tonahoni tu hamu jala ingok masai dongan aku do hamu ganu pari rasi rasa ro ajal ni hasianganon manang isena porsea dohot ni diri dapotan hanguluan alaina so porsea hona uhum sogot tangi hok kamu ma dohot hatani debatana tersurat di Evangelium ni si Markus adong maka nama buat dak danak tu Tuhan Yesus asa dijama alai diorai aka sisian nai mana mabuani jadi dong diida Tuhan Yesus isogo marohana di dokma unang orai hamu nasida luasamu makadadanahi rotuau ai dia kasih songonido harajaon ni debata na tutudo nahudo kotuhamu manang isepe anggo sosongot dana ibana majalo harajaon ni debata dang bongot ibana tusi dungi dihaul makadadanaki dia peo matangan na tu nasida masu nasida atong hati dako kamu majolo ha porsia otai au porsia Tuman lebernit natuat tu banua turung ditanom namula mangulu diari patuluhon nama naik tu surgu amanai parguguna suatu dosa ni disi maibana pe mamulak sokot tu tanoon au persea dohok dihatai naman dok mulak mangulus sugut daing hal nong mate dohok dianguluan nasura sudah amin atong halusi hamu mana husukut tonon na parculuk dipangido hamu noaing didiod dak dana hotu bagasan nahina porsiam muna alus na dipangido rohanami dua BH na olo do hamu mamudai anak komuno nasa diboto jala dihutun nasida hatani debata alus na olo do hami
Tolu, na olo hamu marsuru nasida tu gereja dot tu perguruan ni huria Protestan, asa gabe ruas na mangulu nasida di Tuhan Yesus Kristus, alusna na olo dohami. Atong tapasahat ma, tu de batamar hiti-hiti padidion na badiye. Ali Elpano Batara Zion Luban tobing hudidi maho tubagasan goar ni de bata ama dohot tubagasan goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus dohot tubagasan goar ni todi perbadia. Amin. Sai diramoti Tuhan de bata maho de bangot mon tubagasan harajaon na ola nyon ro di saling deling nang. Amin. Oke, nanu mamarsi jalangan dah marai. Silakan berdiri sana tempat. Martangiang mahita ali Tuhan de batama nami marhiti di Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami nungau pasat tami dak dana kotuho jaladi dak koko ibana gabe anak komu marhiti di padidion nabadie asa masuk tu di anak Kristen di tanoon jalagai panian dihanguluan na saling deling na asi maroham dohot di natoras ni dak dana kon sai pargogoi jala ajari manasida manogunogu dak dana kotuho asa rap nasida taruli di akka artani harajommu. Amin. Tapuji Tuhan ta marhite na maredde hita nomor 145 ayat sada los jongjong mahita saluhutna. Dan hapalang las di roha ay disipolo naroa dosa siana isenatu madarta nabumule nabumarga sianatu datangnya koma peliata ali di batama nami na di banua gijang hodo haroroan ni saluhut sileleon na dinggan dohot uli basa na mauliutus hubasat tami maselom mitu hami pelian nami tuho sai jalo may gabib na hutsus di jolom pasu may jala ramoti asa operasya kami pelianon pati belum rajon muli tonga-tongani huriam dohot di portibion buhay marohan nami marhiti-hiti todim asalam hutadahem gudak silelom mitu hami asalam girgir hamadok mauliate tuho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
dia manami na di banua gicang say pinarbadia maguarmu, say ro maharajonmu, say saut malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gicang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, se sama dosa nami songo panesa nami, di dosa nidongan namar dosa tuhami. Una kami togi hotu pangujunan palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Di sondako Tuhan debatama bohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan debatama bohina tuho jala di pasaorhon madamena tutodim. Amin. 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 Horas madita sa luhut na amanginang dihita sa luhut na songon dukungat tatua kaya nakotaon pahoputaon di sikola minggu kay be cinta dame tapahudul majo sa tokin tatupahi manon nasida ala dua hali nasida marede unang itor mula johita dungian non dung mulak dung kaluar hita siya non adonggo di jolo garejaan bajar tu di parade di si tabuak be mamanginang boydo mersugo dibayar rupa nih asal mak jelas jala tujuannya nalaho pengadaan laptop ni sikola minggu do akan amar perdomuan lopa ulihon diaka panugun-ugun hari tahun ni sikola minggu. Ayo cepat-cepat digeser jo ani pelianon iwakiat di si ya, okay. Nah di tongah-tongon digeser. Tes 1 2. Jolo tabigi jo nasida marede ya. Tabireng ka anak koton. Apala 2 hali halahon ya. 2 hali madurung musay halahon nakking. Di jam 2 jam 10.
Boydo 2 hali, rosa hali jo non gudul muse, rom se salai. 2 hali maret dia lah tabu-tabu red de non. Aka generasi penerus ni huriat ta don AKBP. Edde na pihak AKBP do. Hatubuan na, terdidina, hagudangan na, meluana, terpasu-pasu, doh neng mati pe, doh namaten non. HKBP saya masih hold doa tu si. HKBP mulia aku, HKBP saya masih hold doa tu si. Anggoon nama dok mauliate nama tu bapa do omak nak tinong na terlumobi diingot na didideng ibana. Molo Ogui ngoti sude lo jani dai nangi marmudu ausyana met tuna balga Dio paau dia bingau asa sonang modo mau dideng didok tuau dahasia. Sotung lupa tabuak bajar na yamanginang bajar sekolah minggui alana holasai garejon burun non termangat dijabu bajarita buat Mulyate madihita manginang na manupahi di konser minin sekolah mingguta di nama buat bajar suang nina suma buat bajar sehat-sehat kita salutna tuhat ta manupahi akaulota. Sikola awama dohoto aleina unang jolo surua
Aina met dopea. Audope Holland marsicolado ula okunato ama. Doto ale Aina met dopea Holland la audope Holland marsicolado ula okunato ama. Tepuk tangan Mahita atau kena kotaon. Luar biasa donasida. Iya. Oh merputu muse. Oh bui. Nah, dok ke guru sekolah minggu.